Оонньообуттар. Онно киһи кыбыстара туох да алаас ылар. Биричиинэлэрин баччааҥҥа диэри хаҥарбаттар. Туох буолбутун диэн. Наар этэллэр кинилэр ол тотон өлөн били бандьыыттыы барбыттар. Ону буолбатах. Ити үрдээх улахан идеяны киирсии этэ. Ол киирсиилэргэ Алампа норуотун өттүн сүрдээх күүскэ көмүскээбитэ. Үөрэтэн истэхпит аайы киниэхэ улам-улам иһиччэ киирэн иһэр. Букатын наһаа дириҥник киириэхпитин сөп. Бүгүн ити хомуйуох иһин ону билигин туох диэн этэллэр бары дьэ Алампалааҕы кытта иһиэтиһэ сылдьыбыт Күлүмнүүрдээҕи кытта ыччаттар бары бииргэ сылдьыбыттара диэн эмиэ хымыйаны кэпсиэбит. Итиннэ хатан оһохтоох. Биһи кырдьыгы кырдьыгынан этиэхтээхпит. Аны халлаан анныттан айаннаан, сылайа һындалыйан, ахтай маһыйан, эйиэхэ эргиллэн кэллим. Күөх уу долгун курдук күөгэлдьигэс бэйэлээх көмүс доҕорум хардыылаабакка халбарыйан, атыллаабакка арахсан, уҥа түннүгүм аннынан уу курдук устан унаарыйан ааспыккын одуулаан турбутум, олус уйадыйбытым. Ыллыам ээ, ыллыым. Мин эйигин куһаҕаны курдук курутутуом суоҕа. Кини киһи ытык аатын ааттаабакка да эрэ, үрдүк айыы ситимиттэн таҥыллыбыт саха дэппит саха сайдам төрүттэрбэр улаханнык саҥарбакка да туран махтанабын, тапталбын ыытабын. Саха ырыата биир бэйэтин олоҕун олорор, бэйэтин норуотун кытта сылдьар, онуттан ону айбыт дьоннор Баҕалампа, Адам Скрябин ааттара умнуллуо суохтаах, онуттан биһи Баһылай Никитич диэтэххэ хаһан эрэ көҥүл кырдьык үйэтэ кэлэригэр төһө да ол үйэлээх олоҥхо буолар онно тиийэн саха ырыата сахаларга гиир буолан эргиллиэ диэн эрэнэҕин. Алампа диэн эттэххинэ, аламаҕай алаас тыала аргыый-аргыый алгыырдыы аттыгынан ааһыаҕа, Алампа тылын харыһыга алгыс тэҥэ кырдьыга. Өлбөс күн.